سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salam rkano san langon a manga bangsa mi, manga tonganay ami, pmamakin'g nago tomatandng sa matano sa pangilaylayan nago pamamakin'gan. Sakn so pagari o pagari tano, si Ahmad Nur. Kagiya piyangni niyan oto, makapagoras taon sa piyamaito na miyakapangongonotan ta sii ko pagari ta odi na sii ko kaka rkta. Paganay roo manga loks pagari akn sii ko agama Islam a pmamakin'g na aya dn oto a khabgan tano sa makmpt a osayan odi na makmpt a pandoan a mapipikir akn a indawag akn rkano na so kaplokloks. Kagiya giyangkaya kaplokloks na madakl angkoto a kiyan'ga tano ron sii ko manga ulama tano, sii ko manga ustadh tano, pkn'g tano sii ko manga seminar, pkn'g tano sii ko manga masjid. Angkoto a di ron di kapamagosaya o manga ulama tano odi na so manga ustadh tano. Na aya di tano, aya kapamagosaya tano ron na kagiya sktano a manga manosiya na waraan tano angkoto a karoropar-ropar rktano a torog. Anda dn i kapakan'g ka sa wasiyat na so poso ka na tonganay a makabbgr. Makan'g ka sa wasiyat a kaplokloks na sangkoto a masa a di ngka di kapamamakin'g sangkoto a wasiyat na tonganay ka ko mapiya i kapakiplokloks opama ko madadanga ka sii na ka nago siya maka. Na kagiya sktano na aya waraan tano na manga manosiya tano a malobay. Nago malbod angkoto a kapkalipati tano sii ko mapipikir tano. Na aya kailangan na angkoto a roroparopa na torog na di tano di masasalimpokaw sa apiya pn miyakapira tano, miyakapira mapamagosaya o manga ulama tano angkoto a kipapantagn o wata sii ko loks iyan. Sii ko da ko ron pn kapooni na adn a mala a mbgan akn sa wasiyah, pandoan na giyangkaya ginawa ko. Nago so manga pagari akn, nago so kalangolangowan iyo pmamakin'g nago pagilay. Kagiya katawan akn a sakn, so sakn on. Nago so manga pagari akn na kna o ba mi katatarotopi sa 100 ka porsinto so kipapantagn ami sii ko manga loks ami. Kna o ba mi matatarotop angkoto a kapiyapiya sii ko mbala a loks. Kagiya skami na manosiya kami a lagid iyo a malobay. Na aya mala a pagwasiyatan ko sangkaya wasiyah, odi na pandoan, na giyangkai na ginawa ko. Aya kaimportante angkaya kaplokloks na so Allah subhanahu wa ta'ala na inipaliyogat iyan rktano ini. Inipaliyogat rktano o Allah subhanahu wa ta'ala sa malipd sangkoto a kinipaliyogat iyan rktano ron ko kala iyan i arga, nago kala angkoto, odi na angkoto a kipapantagn tano sii ko manga loks tano na angkoto a kapakabgra ron ko kipantagn tano kiran sa mapiya. Sii tano dn managipon sii ko katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna 'indakal kibara ahaduhuma aw la taqul lahuma uff wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Wakhfid lahuma janahadh dhulli minar rahmah wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Sii tano dn managipon sangkaya katharo o Allah subhanahu wa ta'ala ko kinipaliyogat iyan rktano ron a manga oripn iyan. Sabaad sangkoto a maana, odi na kasabot sangkoto a inaloy tano a ayah, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Inipaliyogat rka o Kadnan ka so Allah subhanahu wa ta'ala Na inipaliyogat iyan rktano palapalaya tano dn a manga Muslim, palapalaya tano dn. Na inipaliyogat iyan rktano angkoto a kasimbaa tano ron. Angkoto a da a ba tano psowasowa ta inonta skaniyan a Allah subhanahu wa ta'ala, di tano skaniyan isakoto. Paganay anan a inipaliyogat rktano o Allahu Ta'ala sangkanan a ayah. Antonaa i initondog on o Allah subhanahu wa ta'ala? Wa bil walidayni ihsana. So kapiyapiya ingka sii ko mbala a loks ka sa mapiya a kapiyapiya, kapakipantag ka ko loks ka sa mapiya a kapakipantag. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uff. Anda dn i karaot a rka a ska na miyakalakad, misekadkad na mangoda, misekadkad na babay. Na raot na ka so isa kiran odi na siran a dowa, fala taqul lahuma uff, di ngka kiran ptharoa angkoto a karimorang. Allahu Akbar. Antonaa i miyasowa o manga kangodaan sangkaya masa tano, illa man rahimallah, inonta sa inikalimo o Allah, nago tiyawfiqan iyan sa mapiya a kaplokloks. Isa tano a manga ginawa tano, miyakapira tano makagiraw sii ko manga ina tano sa ish. Miyakapira tano makagiraw sii ko manga ama tano. Sa lagid tano kiran o pipikilay angkoto a kagowad nago karimorang. Wala tanharhuma, na di niyo siran prarasenga, pira kataw i manga kangodaan imanto a so sowara niyan na tonganay ko mala a di angkoto a sowara o ina iyan odi na sowara i ama iyan. Wa qul lahuma qawlan karima. Tharoa ngka kiran a tig o Allah subhanahu wa ta'ala angkoto a katharo a mainank. Angkoto a katharo a mapiya, mapiya a katharo angkoto a ptharoon ka sii ko mbala a loks ka. Antonaa i initondog on o Allah subhanahu wa ta'ala? Wakhfid lahuma janahadh dhulli minar rahmah. Pangalimbabaan ka kiran sa tarotop dn a kapangalimbabaan. Wakhfid lahuma janahadh dhulli minar rahmah, sii angkoto a limo, limo angkoto a kapangalimbabaan ka sii ko mbala a loks ka. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Na siyogo ka pn o Allah subhanahu wa ta'ala sa tharoa ngka. Wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Allah, na kalimoon ka siran sa lagid o kiyambaromintanay iran rakn sii ko masa a kaito akn. Pagari ko lay a di mamakineg, manga bangsa ko, oman i isa rktano na isaan tano so manga ginawa tano. Malagid so adn a loks iyan nago so da a loks iyan, na palapalaya tano dn isaan so manga ginawa tano. Ino manga da i minitonay tano angkoto a kapiyapiyai tano kiran. Kagiya wallahil azim, ka sangkaya masa tano na pinakamala a sakit ko kipapantagan a wata sii ko loks iyan na di pagadatan o wata so ama iyan odi na so ina iyan. So tig akn rkano a aya dn a mala a pagwasiyatan ko na so ginawa ko, kagiya sakn na katawan akn a adn a karibatan akn sii ko kipapantagan akn sii ko mbala a loks akn. Pagariya, o ba ngka pakalilipati a so walay a dodon angkoto a ina ago so ama. Na so sindaw niyan na kalalangkoloban iyan angkoto a sold a walay. Pira i walay a gomiyanat so ina on ago so ama on na lagid siran o kiyalibotangan a da a ba iran nonoa. Allahu Akbar. So ama na skaniyan i bgr walay. Na pira i walay a miyada on so ama iyan na kiyadaan sa bgr so walay. Di kapansin o manga tonganay niyan angkoto a manga wata, kagiya manga wata i lomiyatay si ama iran. Mabgr so ama sii ko walay. Pira i ina a miyatay, gomiyanat sii ko walay, na angkoto a walay na kiyalibotangan ka pira kataw i walay a gomiyanat angkoto a ina on na sii ko kiyagarat iyan na kiyalibotangan. Allahu Akbar. Da kn kapananalo rka sa hay wata ko lay na kataya so kn ka ka miyariparado. Hay wata ko lay na so ngka sayad na tig iyan ka kataya miyatangan so kn ka. Wata ko lay na pphagilay ka sangkanan a songowan ka. Langon a manga pipiya a katharo a mapmola sii ko manga poso tano na miyada angkoto a kaknga tano ron. Na da pn a khataloan tano a ina, na da pn a khataloan tano a ama. Aya pakaisa. Miyakapira ka makapamangni sa rila sii ki ama ka? Miyakapira ka makapamangni sa rila sii ki ina ka? Miyakapira ka manggagagag si ina ka? Miyakapira ka manggagagag si ama ka? Miyakapira ka matayataya si ina ka? Miyakapira ka matayataya si ama ka? Opama o pagisan tano a manga ginawa tano na da kagiya ipkhamamala ko, ipkhaya akn a tig iyan. Na aya pagisan ko na miyakapira ka mapasong si ama ka? Miyakapira ka masopak so katharo o ina ka? Miyakapira ka katalikodi so ina ka odi na so ama ka sii ko masa a di iran rka di kimbitiyarai? Di ta kabilang, kagiya sktano a manosiya a pkharibat. Na imanto, miyakapira ka makapamangni sii ki ina ka sa rila? O da ka on makapamangni na ooyagoyag si ina ka na pamangni ka on sa rila. Ooyagoyag si ama ka na pamangni ka on sa rila. Ba aya pn a yawa tano na anda dn i kawafat o ina nago so ama. A mbaloy siran a lalantangn. Lalantangn siran na giyoto i kapamangni tano sa rila. Giyoto i kanggagsa tano kiran. Giyoto i kapangangarki tano kiran. Allahu Akbar. Masa a di makaptharo so ina sa hay wata ko lay na targ ka dn gomoraok. Masa a di pkagiraw so ama a hay wata ko lay na di ka dn a tig iyan mararanon. Pagariya, pakasoldan ka so kapipiya ginawa sii ko poso o manga loks ka, sii ko di iran pn kapakasold sii ko kobor. Aya kakagdama tano sii ko kala iran i arga. Na anda dn i kaoda siran rktano? Anda dn i kaoda so manga loks tano? Na miyagdam ka, miyakalalab si arga si ina, miyakalalab si arga si ama. Di ka di makasndit sa tig ka o ba ko mbo kiyapiyapiya si ama, odi na o ba ko mbo kiyapiyapiya si ina. Sakataw a mama, aya ina iyan na pmbtngn. Pmbtngn ska, da a lalag angkoto a ina iyan. Na somiyong siran sangkaya isa a doktora. Sii ko kiyapakaoma iran sangkoto a doktora, na aya psoon angkoto a ina iyan kagiya da a lalag iyan. Na di niyan di pagalibtan angkoto a tibol o doktora, na langon dn na makokoid iyan, makokoid iyan. Na psingap-singapn. Tig angkoto a doktora sangkoto a sakataw a mama, antawaa anan? Na tig iyan a ina akn. Na tig iyan a antonaa a masosowa iyan anan, na tig iyan. Na tig iyan a da man, na tig iyan a lalag i ina akn. Pamakin'ga ngka ini pagariya, ina iyan na da a lalag iyan. Pitharo iyan a da niyan kamamalaan angkoto a ina iyan a da a lalag iyan. Opama ko ba ta dn compare sangkaya masa. Opama ko adn a khatoon a ina, adn a ina iyan a da a lalag iyan na ipagiza o antawaa anan na tig iyan a di akn kilala. Na giyoto na wallahil azim ka da niyan kayaan angkoto a ina iyan a pmbtngn. Na tig iyan a antonaa i bontal a kapagoyagoyag iyo? Na tig angkoto a sakataw a mama, ipoon a tig iyan sii ko ika-10 ragon a idad akn. Sakn a tig iyan i pmaninda. Sakn a tig iyan i pagalaga ki ina akn. Na igira tig iyan a pkatorog kami, na sosolampidn ko a tig iyan a ski si ina ka, amay bd na miyakanaw ako a tig iyan na da ka skaniyan a tig iyan matoon. Ka adn a tig iyan, amay bd na tig iyan adn a siyoman iyan. Na taman a tig iyan imanto. Na tig angkoto a sakataw a doktora, a tig iyan a ino katawan iyan a wata ka niyan. Na tig angkoto a sakataw a mama, a di ako dn a tig iyan katawan i ina akn a tig iyan o ba ko niyan wata. Ogaid na so Allah a ina dn i, miyadn ki ina, na katawan iyan a ina akn skaniyan, na wata ako niyan. Ilay man angkoto a sakataw a mama, aya ina iyan na pmbtngan, da a lalag iyan. Na so kapangangalimbaba niyan sii ki ina iyan na tonganay a tarotop. Na antonaa dn so ina aka, kapapantagan imanto hay pagari ko lay. Ino ka on di pngalimbabaan sa tarotop? Ino ka on di pkainaya so katharo ka? Ino ka on di pkalmk angkoto a gowagowai ngka sii ko kipapantagan ka on? Tig angkoto a sakataw a ina iyan na da a lalag iyan. A tig iyan a, tig iyan, ska tig iyan mama na, da tig iyan a, da, kna ba bokag ka tig iyan. Kapitharo ka rakn a tig iyan na pagowitn ako ngka tig iyan sa umrah. Ipagomra ko ngka tig iyan, na da ko ngka bo a tig iyan wita. Na tig iyan a, tig iyan ina ko lay na ino a tig iyan ka sa giya man a Khamis a tig iyan so kapagowit ako rka on. Na miyamamsa angkoto a doktora. Opama tig iyan angkanan a ina ka, da a lalag iyan, a miyada on angkoto a kipapaligot on sii ko manga simba. Sii ko kasong sa haram, sii sa Makkah. Na pagowitn ako on pn a tig iyan. Na tig angkoto a sakataw a mama, da tig iyan a pmangnin a tig iyan i ina akn a khagaga ko magaya tig iyan a ba akn on a tig iyan di mbgan. Na oman iyan a tig iyan mapikir a khababaya somong sa Makkah ka pagomra. Na ipmbgay akn on a tig iyan ka sakn a tig iyan na khagaga ko. Sa taman pn a tig iyan sa oyagoyag so ina akn. Na krawan akn nggalbk so langon a pmangnin iyan a khagaga ko. Na antonaa i miyasowa, lominiyo angkoto a mbata. Na tig angkoto a sakataw a doktora a mataan a tig iyan a katawan akn so kaplokloks. Katawan akn a tig iyan so kaplokloks, ogaid a tig iyan na imanto ako pn a tig iyan makasimasa. Adn bs a sakataw a mama. Adn bs a sakataw a wata. Aya a ina iyan na da a ba niyan lalag. Na mangangalimbabaan sii ki ina iyan sa tarotop. Kagiya giyangkoto a sakataw a mama na katawan iyan a so ina iyan na pd ko paitaw sii ko sorga a kapakasold iyan sii ko sorga. Ino nga pkayaan so ina aka, ino nga pkayaan so ama aka? Ipkaya ka so sorga, kapakasold ka on. Ipkhamamalang ka so ina aka ka kagiya giya i bontal iyan. Ipkhamamalang ka so ina aka ka ama aka ka kagiya giya i btad iyan. Di ngka khamamalaan angkoto a sorga. Ka da a ba limo sii ko oriyan o kiyapakapag-Islam tano a kalawanan iyan pn angkaya a adn a loks iyan. Manga loks pagari akn sii ko agama Islam, pangnin tano sii ko Allahu Ta'ala a rizkian tano niyan sa mapiya a kaplokloks nago kipantagn sii ko manga loks tano. Kagiya giya dn i miyakalala a sakit sangkaya masa. Miyakalala a sakit, ba tabo di labaw sii rktano. A khasima tano angkoto a ipkhamamalan iyan so ina iyan, ipkhamamalan iyan so ama iyan. Kagiya pobre siran, kagiya giya i bontal i ama iyan, kagiya giya i bontal i ina iyan. Allahu Akbar. Ba ngka pakalilipati a kiyarasay i ina aka ago si ama aka. Pagari a, kalilipatan ka angkoto a masa a kaito ka, si ina aka na somiyagad so pira gawii a da skaniyan toroga. Kagiya matatago ka sii ko tiyan iyan. Taman sii ko kinimbowataan iyan rka, na somiyagad skaniyan sa margn. Na di skaniyan katarotopan sa torog, asar bo a katarotopan ka sa torog. Karaw niyan a di niyan makan so kn iyan, asar bo a makan ka angkoto a khababayaan ka koman. Asar bo a maosog ka go di ka makagdam sa kaor. Antonaa i lalayon tano khan'g sii ko manga ina tano imanto? Wata ko lay, na kanan ka tig iyan a giyanan a pangnngkn. Ka sakn a tig iyan na maosog ako. O di na di akn a tig iyan kababayaan. Na katawan ka i piro a sabap a da niyan kakana sangkoto a pangnngkn na kagiya katawan iyan a kababayaan ka koman. Na di karaw i ina o ba niyan kana so kababayaan o wata iyan. Tomo niyan a so wata iyan i makakan on. Sii maka na pira i somiyagad on a kagagawii daondaw a di niyan di kapamangilay sa kaoyagan. A khapakay somiyagad on skaniyan sa manga rarani a kadisgrasya. Na misambi angkoto a mayaw matnggaw a ating. Na di sambi angkoto a oran ago snang a sarbo a mapakakan kaniyan nago di kamatay ongos. Na imanto a miyakala ka, miyakala angkoto a sabot ka, miyapropesyonal ka, miyakaporo angkoto a rangkong ka, mimbaloy ka a ustad, mimbaloy ka a giya. Na imanto na kipapantagn ka sii ko loks ka na lagid ka o ipapantag ka na o ba salakaw a taw. Allahu Akbar. Tanodi ngka skaniyan so ina aka, skaniyan so ama aka a mimbaromitan rka sii ko masa a kaito ka. Tig o Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, "Inna ahabbal a'mal ila Allah aw aqrabul a'mali ila Allah birrul walidah." Aya pinakapkhababayaan o Allah, pinakapkhababayaan o Allahu Ta'ala sii ko manga galbk, odi na pinakamarani sii ko Allahu Ta'ala a manga galbk, na birrul walidah. Angkoto a kapiyapiya ingka sii ko mbala a loks ka. Angkoto a kapiyapiya ingka sii ko ina aka. Na pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a rizkian tano niyan sa mapiya a kapakipantag sii ko manga loks tano. Rizkian tano niyan sa mapiya a kaplokloks. Ka o ba kalokalo na kasabapan sa kapakasold tano sii ko sorga. O ba kalokalo na giyoto i kasabapan sa kapakasold tano sii ko sorga a mandidingandingan tano. Miyakaisa so Abu Hurairah radiyallahu anhu na miyailay niyan angkaya dowa kataw a mama. Na tig iyan sangkaya isa, antaa tig iyan angkanan a pd ka, na tig iyan a ama akn. Na tig iyan a, tig o Abu Hurairah a di ngka tig iyan, di ngka tig iyan pmbtowa tig iyan so ngaran iyan, di ngka tig iyan pakatatarsi ka si ama aka. Nago di ngka tig iyan, di ka tig iyan plalakaw sii ko onaan i ama aka, nago di ka pgontod sii ko onaan i ama aka. Di ngka pgonai si ama aka igira plalakaw ka. Di ngka pakatatarsi ka si ama aka sii ko kaptaloy ngka on. Igira montod ka na pakaonaan ka si ama aka. Antonaa i sakit tano sangkaya masa tano? Kay kagiya mala skaniyan a mama di si ama iyan, na tatalowan iyan si ama iyan sii ko ngaran iyan. Allahu Akbar, iyadhan billah. Na antonaa pn i isa, antonaa pn i isa a sakit? Igira si ama iyan odi na si ina iyan na ipkhaya iyan sa madakl a taw. Aya pn o ba somagad sii ko manga ginawai niyan, na pagonaona skaniyan lomalakaw a di si ina iyan odi na si ama iyan. Ka asar bo a mibagak a di matndo a giyoto i manga loks iyan. Ka ipkhaya iyan. Allahu musta'an. Langon tano dn toroon o Allah subhanahu wa ta'ala kay kagiya sktano na makikinanglan tano angkoto a toroan. Aya pakaisa, ino ba ska miyada a manga loks iyan, so miyatay so ama iyan nago so ama iyan, so ina iyan nago so ama iyan. Na ba dn pn a chance a kapakapiyapiya mi sii ko mbala a loks ami, oway, miniisa anan sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a pitharo o miniisa, "Ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mawtihima?" Ino a tig angkoto a miniisa sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ba dn pn a tig iyan a malalamba a tig iyan sii ko kapiyapiya akn sii ko mbala a loks akn ko oriyan o kiyawafat iran?" Na tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, oway a tig iyan a adn pn a malalamba on, as-salatu alaihima, angkoto a as-salatu alaihima. Aya mapmamaana niyan angkoto a kipangnin ka on na pd sangkoto a kipangnin ka on na sangkoto a salah, mapmamaana niyan na angkoto a kasambayangin ka on sa janaza. Sii ko masa a kapsambayangi ron. Na aya mala a maana niyan, na angkoto a kapamangnin ka, kipamangnin ka on sii ko Allah. Pamangnin ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a pakasold niyan sii ko sorga. Pamangnin ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a pakabolos niyan sii ko sorga iyan. Wal istighfaru lahuma, nago so kipamangnin ka on sa rila. Langon tano dn, di tano dn pakalilipatan, kagiya khaoma angkoto a kapapatay na di so mala, na aya niyan, khaona so manga loks tano a di sktano. Opama ko so manga pagari ami a miyonad angkoto a manga loks iran sii ko limo o Allah subhanahu wa ta'ala, na baloyin o Allah ta'ala so manga kobor iran a sorga. Wal istighfaru lahuma, angkoto a kipamangnin ka kiran sa rila. A pamangnin ka sii ko Allah subhanahu wa ta'ala a karilai niyan kiran. Wa infadhu ahdihima min ba'dihima. Nago angkoto a kitonay ngka sii ko wasiyah, odi na initotoman iyan. Opama ko gominirawas, opama ko adn a pitharo i ama aka sii ko siringan iyo a pobri a tig iyan a mgan akn ska sa giyaya, nganin, na da niyan mitoman na miyawafat iyan, na tomanan ka angkoto a da mitoman i ama aka. Kapd oto sii ko kapiyapiya ngka sii ki ama aka. Wa silatur rahimi allati la tusalu illa bihima. Nago angkoto a kapakikoyambta ka sa manga mapiya, kapakitotonganay ngka sii ko manga tonganay a di ngka siran matonganay o di sabap sii ki ina aka, ago sii ki ama aka. So langon o sayd ka ki ama aka nago sii ki ina aka na langon ka siran ikoyambta sa mapiya, makitotonganay ngka. Wa ikramu sadiqihima, nago angkoto a kasakasakawa ngka sii ko manga ginawa iran. Rawahu Abu Dawud. Angkoto a kasakasakawa ngka sii ko manga ginawa i ama aka nago manga ginawa i ina aka. Na giyanan i pd a manga okit a kapiyapiyai tano kiran sii ko oriyan o sii ko kawafat iran. Pagari a pamakin'ga ngka. Opama ko ba dn mitolad angkoto a di tharoon o ina, odi na so ama, loks. Ya abna'i inqata'a amali wa antum amali. Hay, a tig iyan, manga ikaritan ko, na miyatpd, a tig iyan, so galbk akn. Na skano, a tig iyan, sa manaya i mapangingindaw akn. Na sakn bo man a langon, a tig iyan, a sadaka a di niyo di pamamagay. Khapakay so langon o sadaka i pamamagay niyo ago so manga doa na langon-langon on pkasampay. Na ino niyo ron di sdon, ino niyo di sdon sangkoto a loks iyo a skaniyan bo i taw sii ko, skaniyan bo i matatago sangkoto a kobor iyan. Ino ngka di sdon angkoto a kapsidka ngka sa masalad sii ko manga wata, odi na sii ko manga miskin a makakakailangan. Ino ngka di sdon angkoto a kipamangnin ka sii ko Allah, plad ngka so Allah subhanahu wa ta'ala sa karilai niyan kiran, nago kikalimoon iyan kiran. Tig o Ibn Uyainah, Allahu yarhamuh, "Man salla as-salawatil khams faqad shakara Allah." Sadn sa taw a sambayang sa lima wakto na kiyapanalamatan iyan so Allah. Pd oto sa kapanalamat sii ko Allah. "Wa man da'a lil walidaini fi idbari as-salawati faqad shakara lahuma." Na sadn sa taw a indoan iyan so loks iyan sii ko oriyan o sambayang, odi na sii ko sambayang, na kiyapanalamat so mbala a loks iyan. Ogaid na di tano khagaga maya da angkoto a kiyarasay rktano o manga loks tano. Manga loks pagari akn sii ko agama Islam, pangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, lalayon angkoto a karilai niyan sii ko manga loks tano, malagid angkoto a oyagoyag antawaa ka miyawafat dn. Na pphamangnin tano sii ko Allah subhanahu wa ta'ala, rilaan iyan siran, nago ikalimo iyan siran, sa lagid mambo o kiyarasay iran rktano sii ko masa a kiyambaromitan iran rktano ko masa a kaito tano. Manga loks pagari akn sii ko agama Islam, Opama ko da tano makapamangni sa rila sii ko manga loks tano, na mamangni tano sa rila sii ko manga loks tano. Miyakaneg ka sa wasiyat, na pamangni ka sa rila sii ko loks ka. Di ka pkhaya somold sii ko sorga. Pamangni ka sa rila sii ki ama ka, opama ko madadanga ka si ama ka na khapakay gaksn ka, khapakay gaksn ka si ina ka, khapakay pangangarkan ka siran, pamangni ka kiran sa rila. Opama ko kawawatanan ka kiran na khapakay a tawagan ka siran. Mamangni ka kiran sa rila. Opama ko miyawafat si ama ka odi na si ina ka na khapakay a pamangnin ka sii ko Allah sa rila. Di tano ikamamala angkoto a kasold tano sii ko sorga. Pangnin tano sii ko Allah angkoto a lalayon angkoto a tawfiq. Kagiya apiya antonaa pn i kiyapakasampay tano sii ko manga poporo a daraja sangkai a doniya, na makikinanglan tano angkoto a tawfiq. Rizkian tano niyan sa ikhlas. Pangni ako rkano sa rila sa o ba dn a miyatharo akn saya a da kano ron kasagogodi odi na di makasosold sii ko agama tano a agama Islam, na pangnin ko rkano oto a rila. Na go opama ko adn a di ron makasosold na ino ka so pagari tano na khapakay sa gda iyan na pakarayagn iyan rktano. Balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa madakl a mapiya. Pangni ako rkano bo sa rila. Salam ko skano.